بسم الله الرحمن الرحيم فصل أكو ناني بجان ولا أكو فتم فانسي بجان فرائد الغسل جنابكو على فرلولو alon koman na wala tambila janaba kuo akenya birin adati dula fo abandula ngawbe mu me yitandile sani wokono mune mu farlo tije ani mune mu sunno tije abe wala yitandila ako janaba kuo la farlolu o farlolu wol tatale fonani o farlolu aniyatu wala mu folo ka nyingani ya komben kula janabo la ka kosoba wulindin fambala womu farlolete akono adu wo ganiyo be kela enda suro itu minna idunta akuo kono birin idunta akono ibe dun kan akuo kono wato minna le be ganiyo kela ate kela nyinte ko ibe dunna kono foyta nyaato yana ganiyo kela hani ganiyo mu fololete amu ku fololete ibe wo ganiyo tala to minna ibe dunna abaro kono womu kilinti ala farlolu ganiyo mu farlolete ala bato mu me beto ala batu o ala batu kanyin ganiya ko be nyin ala taala batu la nyin ku karila amu farlolete wo nyamale mu janaba ko kono kela nyin ganiyo ta ko nganyin ganiya komben kula janabo la ko soba wulindim fambala farlola womu kilinti wal fawru aninke tariya wala mu ibe wodo ko minna ibe wodda male kila ka da makuma yandi birin adati dula foyta ya bang itani ku sambala nyola wala mu ke tariya ni bota minto yeddo nakala ni bota ku minto yeddo nakala o mu farla fulan nyawte waddal ko anin josiro dol safo ko kali dol safo ka susa o be mu a toilet josiro wala mu nyinti ko ibe bulole tambindinna ibala jato mu mekan ibala jato bantalo be ibulo e tambi abe mu mekan wal umumu aninke bala jato mu me bendi jiyala nyim farla nano wala mu janaba ko la farlol janaba ko farla nani ate wala soto komin ko ni tare ko saljo mu farla woro wulalete janaba ko ate mu farla nani dam malik ko farla nano wala mu yenyi ngani ko be kula janaba la ko soba bondi bala fulan jam wala mu nyinti ko janaba ko la do ko da ma ibe fan sulala walila ni bota minto ni nyanta nakilala yo nakindala fo ayiban anin josiro ka susa ke balu susa ni ibulola amange ko mi ko susa rande bari ibulola tambi mo ila suful kan wala mu susa rot wal umum anin ke bala jato be mu me lokundi jiola ibala jato dula kana sotoje hani kuntinyole mu walla borale mu stiyo warata nyawonya iba tiri la fojiye futa bala suboma ka bala subo be mu me lokundi jiola o mu farlole nyine mu farlo nano tidena ko la farlole wa sunanuhu ako ala sunnolu dum sunnolu wala kuma yabe farlo noma farlo wala kuma yata ala batol be kono yo sunno wo bulata noma janaba ko la sunnolu ghaslul yadaini wala nyinti ko ibul fulo ke ibul fulo ko ila ko ayni kada fu bul kam fulo yalo kal wudu ko min saljiyo ka kan mutanyami yalo ka saljiyo mutale akono yo wo salji muto kono ke bul fulo ku fo bul kam fulo to je ko min saljiyo to ke bul fulo ko nyami fo bul kam fulo wo mo akono sunnolete o manke farlote wal madmanatu anin ke da kucu yalo ni be salji muto kela ni bul kam bul fulo ko fo bul kam oto yo wo botaje ke da kucu le o da kucu wo fana mu sunnolete jala janaba ko kon wal istinsaqu anin nun surubo ka jiyo ke ibultete to ka inu ya saba kanyandinke akana tambi kono na setora wala nun surubo wal istinsaru anin nun fe yen jiyo min saba inu wala ikana murune ka fintindi ke ibul konnin sedo ani ibul kumba la inu kan ya fe komin nun fe be nyami ni be nu fe le ka fe nyami nyim fana ba fe la wala nyama pour jiyo finti kabonan inu kono wala mu farla sabanjamote wa ghaslu simakhil ujunaini anin tuluso fulolu ke ku ebe jiyo kela tulo kono kana ke pura ay tambi tulo kono ye tulo lamande ye jiyo ka bala ye tuluso kono ko ani tulo kono ka ku anin tulo bantala
kaku wo mu sunnoleti janaba kuwo kon wala mu nani jawte sani ako tulso abe wala fasaro dilela muni mu tulsoti wa hiya tulso as-sukhbatu wala mu soti ad-dakhilatu min katadunnati fi rasi kuŋo ka bantala ku wo mu sunnoleti saljela sunnol kon wa amma safahatul ujni sa'in nin ay tulso fo adun tulso dum be tulu jambo fanan bi jele ko tulu fito wala mu tulu jambo ti wala mu tulu fito ti ka fo le safahatul ujni tulu jambo sa'in wodum wo be nyaadile ako fayajibu awajibiyata ghaslu jahiriha wo bantalo ka bantala ku wo batina na korotolo tulso ebe jo kele bultete to yi tulo la mande ye ake itulo kon ye tulu fito konoto la ku ye tulu jambo fana atul tulu fito kilmo a bantala ni a konoto la ye wo be ku akomo wajibole nyine mu saljela janaba ko la sunnuluti janaba ko ala sunnulu folo ke bul fulo ku fo ibul kam fulo anin da kucho anin ke numo surbu anin ke numo fe anin ka tulso fulo ku nyinne mu janaba ko la sunnuluti ni wol botaje sanin abina minna wala mu ala fisamante ya kulu fisamante ya ko wala mu kanu ko mi ya kanule bari a manke sunnati a manke farlati abina wolle fola wa fadailuhu ako janaba kola fisamante ya kulu albidayatu wole mu kafolo bi ghasli najasati koso koso be bala jato bala dawoda inyanta wokulale bari yemin kere wole mu ko kabo bata kumoto kata kumbali moto min konto bije ko yewku bar ni atara bala jato fanan dula do bije koso bije min manke kabo bata kumoto kata kumbali moto ibe o fanan kulale koso be bala jato bala dawoda yewku wa fadailu janaba kola fi samanti yakulu albidayatu wala mukaffalo bi ghasli najasati koso min be bala jato bala ya mumeku summa zakar wa kola mariya zakaroku anyato wala zakarot kabo bata kumoto kata kumbal moto zakarobe wala kono ase woku fayanwi abe janaba ko ngani yalade indahu biri wotumo abe janaba ko ngani yala biri wo wato la saljiyo kuma si wato abe janaba ko ngani yala biri janaba ko la start dula ala dati dula aba ngani yala summa sani nin ayatara kabo kumbali bata kumoto kata kumbali moto walla kosobe bala jato bala dawda yewu kule fo banta wo kola a'da'il wudu'i saljiyo sufulu ibe wol kula ka saljiyo mutanyami ye saljiyo mutawanyama fay bang foyta yesin sin dafato ku bulbala fo talkuloto yesin dafato ku mara fo da sente talkuloto bar wobe kala maratan yalon salji muto ka ke sinya saba dula min ka ke sinya saba bar bin sinya kili ba kele wala nya ni ya ke wonyama summa ala jasadihi o kola bala jato santo la ba tala nan santo komin sahi be fantala talada fulalete bulbala karo ani marara karo yejjota yabo ikumo kan koteke sahi ibina wo kula ye tulo kono ku ye kan koto ku ka sambanan dumala ida bol koto ye bulo ku feji yajindi duma summa ala jasadi o kola bala jato santo la katana woto wo mu fi samante ya ko wolle ka wolle kon wa taslisu ghasli rasi aninka kumo kuwo ka sabanjani ye kumo bilin saljiyo banta ibe murle kumo ka ye jiyo boy kun kan nin tasal wala mo wala nin fenne wala nin sorla wala mo ibe jiyo bonne kun kan kay kumo ku fo yalon ko sinya kilimo konto sitale ya tentendi wo kan kadu ka bon ikun kan fo sinya fulan nyaw fo ya tentendi wo nyama sinya saban nyaw ike kumo ku le ko sinya saba saljiyo la quran wo kola wol mu fi samante ya kuliti saya janaba kuto wol man ke farlati wa taqdimu siqi jasadihi al-aymani aninka bulbala bala jato bulbala karo wa taqdimu aninka tambindiroke wala mu kafolo siqi jasadihi abala jato karo al-aymana bulbala karo
abe folola wole ku wala foye bang woye futa dumala ina muru ita santola koteke ye baljato marala karo fanan ku kabo ku santola ka jinan kawol koto dabol koto ko bulo ku ke nyato ku ka komo ku ya jindi wonya fata e futa duma o fanan mu o fanan be wole koto tambindiro wa taqdima nin ka tambindiro ke siqqi jasadiha mari baljato karala al aymana bulbala karo wa taqlilul ma nin ka jiyo doyandi wala mu ka jiyo kañandi min be kañanne fe nin a yatara ko tasali kilinne be kañanne fe kana ke tasali fulate nin tasali fulale be kañanne fe kana ke tasali sabate nin ne julole be kañanne fe kana ku be ñwar mumela jiyo min be kañanne fe ka jiyo kañandi alal a'da'i suful kan kana jiyo danda tambinde yo wolle musaljo la janaba ko la fi samante akol bila ko fara'idul ghusli janaba ko farlolu de anniyatu wala mo ka janaba ko ganiya inda suru'i to min ibe dunna akwo kono wal fawru anin ke tariya wal dalku anin josiro wal umum anin ka balajato mume be bendi jiyola wa sunanuhu janaba ko wala sunnolu de ghaslul yadaini bul fulo ko le mu de ilal ku ayni kata fu bul kam fuloto kaludu ko min saljobe nyame wal madmadatu anin da kuso wal istinsaqu anin nun surubo wal istinsaru anin nun fe wa ghaslu simaqil ujunaini anin tulfulo so tulso fulo kawulku wa hiya tulso nima wolon asuqbatu wal musoti adakhilatu min kada dunnati fi rasi kumokon wa amma safahatul ujni amma tul jambodum tul fito fayajibu ghaslu zahiriha ate bantalo kumu wajiboliti wa batiniha ana konotolo wa fadailuhu janaba kola fi samante ya kolu albidayatu wal mukaffalo bi ghasli an-najasati koso be bala gato bala dawoda yew kufulo o mu fi samante ya kolet summa zakar wa kola mari zakaro anyato fayanwi abi janaba ko ngani ala indahu biri wotumola de ala dati dulato summa a'dha'il wudu'i wa kola salju sufulu saljo dulalu ay woluku abala jatoto dawoda ni be saljo mutana kada min ma fay saljo e ban wala saljo sufolde marratan sinyakilin summa ala jasadi wa kola ina ta ko tege bala jato santola kumoto dan dulato ka jinan duma o fana me fisamante ya ko le kon wa taslisu ghasli ra'si aninka kumo kuwo sabanjan ye kumo ko sinya saba وتقديم سق جسده الأيمن أنين بلجاتو بلبالا كارو كوتام من دي ولم يفولو بلبالا foye wo futandi sintete koto ina mur yesile santo mara karola foye wo fanan jindina yefuta sintete koto wo mu fi samanti ya kolete wa taqlilul ma aninka jiyo doyandi alal a'da'i sufur ka sa nyille mu saljiyo la farlo janaba ko la farlo anala sunno anala fi samanti akol sabe kitiyo dolle nati kan janaba ko nyin kono ako wo man nasiya mumin nyinata lum atan joyela dinkira ko yo wolum jeedu lale joye ibala jato kono adum ke bala jato mu medum be bendi o mu farlolete ta'mim al umum ka bala jato mu me bendi o mu janaba ko kono farlolete si anni bina jayibe janaba ko kono in ibala jato dula joye ta je jiyo lan fero ke jela jiyo man jema a joye ma tuta jele sai aka wodi amu wala wa man nasiya ko mu'min yinata lum atan joyela aw udwan walla sufu mume ibulo mume imaku walla isimu mume imaku walla ku mume ma masai sufu mume yewole to ila janaba ko kono imam min ku aw udwan walla sufu mume anyinata wole la min ghuslihi ala janaba ko kono sai nin amari hakilo nata wole ma anata je ko mbala jato nyindula karide je joyele aman je ku na janaba ko kono walla na sufu mume mbulo mume nyimbul ba mume maku walla nyimmara mume maku walla man ku masai walla man simuku wo be mume hakilo nata wole diala janaba ko kola ako wo mari badara aye tariya ko ila ghasli kata je ku wala je ta tariya ke ye je ku wo joye je ku walla wo sufu mume aku hina tadhakkuri to minna amari hakilo bulatala woloto aye tariya aye je ku
aɗum woɗum hakkilo bulatala walaw bada saharin hanna tara karimume kolalem ile konin ile hakkilola bulo wola konna ñin janaba ku kaari ñinatan bulo mumelalen makude walla jeedula joye jeele de bari hakkiloɓe wo mala wato minna ay karimumele si wolloto itariya ye jiyota ye jee ku wolloto itariya yewo suufo ku bari iɓe misasila minna iɓe bulala minna jee wolem wa a adama abina murla e fengo sen kan salla ay min sali qabla hutuma man je ku folo janna ka je ku ay salwatol min be sali abe wo be sen kan ni misal to tili lulu kontolem ile ko ni ila hakilo la bulo ko nin dula kari je joyele mbala jato kono man je kude walla nin sufu mume nan janaba ko kono maku wonin bi tema ay tili lulu sile akwai ye tariya wo suufo ite kuwo mume sen kannade bari wo suufo damma ibe wole kula walla wo joye damma ibe wole kula bari ibina murlale ye salwatol min be sali kana fo bi ibe wol be sen kan sina ako natara ye tariyale woto abe kilaten ako wa in akharahu bardun nin ay je kuwo dukundi a hakkilo yama ko jeedula dole joye mbala jato kono na janaba koto walla suufu mumede mawwole ko na janaba koto a hakkilo e woma yala ko aye tariya ay jeeku hanna tara ke kar mume kolalem asina fengo sen kan ay min sali bar namanne tariya dum fo aya ko dukundi amamuta hajiti o baada dikiri al hakli bulo kola amanna tariya ka jeeku otuma saya ko batala husulu ala ko fam mumele tinata sayin kuwo fan mumi man konti ko aye ku janabulal wo man konti sayin kuwo fan tiñatala ɓe kuro fan sen kannal fa in kana sayin ni woɗula keta a fele amanda min a metariya kata ñin ku woɗula min yalon ko jeele joye tanum walla wo suufu mume min ama kunum yala janaba kuwoto ni woɗula keta fi ada il wudu aɓe saldio suufole to yalon saldio suufolu wala mu buloti bulo ni be saljo mutala ika bulo kule abe saljo la joramol le kono ni be saljo muto kala ika minnu ku nyaada fanambe wolle kono kumo fanambe wolle kono yo bulo singo fanambe wolle kono le wo mu saljo su foleti ni be saljo mutala ika wol be kule sayin atanyi nata nyindula minna damin joye tabulu jiyo mama walla anyinata anyin sufu minnate nyimbe saljo la dulalle to yaani wasadafahu ghaslul wudu'i salji ko nata ben jefe ayaku wala nyinti ko anyinata nyin joye minnate walla anyinata anyin sufu minnate bulole mu walla abe simole to simo kata fotali kulodo wo konto abe wole kono walla abe nyaadale to bini abe salji muto kala don salji ko nata je kulo nyola ala joye salji ko wato je kutale walla ala sufu mume mu nyaadale ti walla bulole mu bar je nata ku saljiyo la kuwo kono le utuma adita ahu saljiyo la je kuwo waya wasale ala janabo ni ala birabe janaba kuwo kala ay udla min joye salji ko le nata je ben je fe ala salji ku wato ay je ku nyola utuma waya wasale tan tusti je bantale ako waman nasiya lum atar momin nyinata joyela aw udwan walla sufu mumela min huslihi ala janaba kuwo kono badara womari ayetariyade ila gaslihi kata woddin kira kuwo kan hina tadakkurihi ala hakkilu bulo watola walaw bada saharin hanni go kuwo kata karmume kolalete wa adama barabina murla ay fengo sen kande salla ay min salinum qablahu jannaka wojoyeku walla jannaka wusufu mumeku wa in akharahu bardun ninga nata wodula kuwo dukundi bada zikiri ala hakkili bulo kola hakkilo bulata jeela amanne tariya kata wudula ku batula gosulu ako ala ku rofa mumene tiñata sayi abe kuulal feren koteke talji e janaba kuwala fa in kana bar wodula min joyeta bulu janaba kuwo kono walla wo suufu mume min amaku ni wodula keta fi adail wudu abe saljiyo suufu wolle to wala be saljiyo ni be saljiyo mutale kada min to ko abe wole kono wasadafahu ghasul wudu'i salji ko nata ben jefe ay je ku nyola adda ahu wa awsane o fasno bal